Abdullah ibn Alawi Al-Haddad Al-Hadrami Asy-Syafi'i, wa hususan Imam Ghazali, wa hususan ila Imam Syafi'i, wa hususan ila Imam Nawawi, wa jami' ulama mujtahidin, wa hususan ila jami' syaikh kiram wa syaikh kiram, wa bi dzikri ulama'i Nahdlatul Ulama, wa hususan ila Syekh Khalil Bangkalan, wa hususan ila Syekh Hasan, wa hususan ila Syekh Ali Wafa Ali Syam, wa hususan ila Syekh Hasyim Asy'ari, wa hususan ila Syekh Muhammad Abdullah, wa hususan ila Syekh Samsuri, wa hususan ila Syekh Abdurrahman Wahid, wa hususan ila Syekh Salahuddin Wahid, wa hususan ila Yai Ishaq, wa hususan ila Syekh Abdul Karim Banani Beto, wa hususan ila Syekh Nawawi Beto, wa hususan ila Mbah, wa hususan ila Mbah Din Beto, wa hususan ila Mbah Hajiruddin, wa hususan ila jami' ulama'il buyuh. Wa hususan ila abi wa ummi, ya Allah, wa hususan ila jami' dzurriyyatina fil qubur, wa ghafarallahu lahum wa min adzabil qabri wa min adzabil qubur. Lillahi lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل، أي هذا فصل. Dhinèng ka'dinto sèttong pèsa'an. وأول شيء, bân dhinèng parmola'anna sèttong-sèttong. وأول شيء, bân dhinèng parmola'anna sèttong-sèttong, يبدأ, sè amolaèn. يبدأ, sè amolaèn, به, kalabân أول شيء, المريد, pasèra murid, في طريق الله, è dhâlem jhâlânna Allah, تصحيح التوبة, panèka abhendherraghi taubât, إلى الله تعالى, dâ' ka Allah Ta'ala. من جميع الذنوب, dhâri sakabbhiyanna bânnya'-bânnya' dhusa. Seseorang, orèng nèka mon nojjhu dâ' ka Allah, salaèn sabbhânna bâdâ dorongan ba'is. Kemudian yang selanjutnya adalah atobât pabhendher dâ' ka Allah, من جميع الذنوب. Dari semua dosa, dari segala dosa. وإن كان, bân lamon bâdâ, عليه, panèka è ngatasè murid, شيء, ponapa sèttong-sèttong, من المظالم, dhâri bânnya'-bânnya' kadholiman, لأحد, dhalim, لأحد, dâ' ka sèttong orèng, من الخلق, dhâri makhluk. فليبادر, maka beccè' ceppet-ceppettâ pasèra murid, بأدائها, kalabân nekkanè madhalim otabâ adhâtengngè. بأدائها, kalabân adhâtengngè madhalim. إلى أربابها, dâ' bânnya'-bânnya' orèng sè ngahaghin madhalim. إلى أربابها, dâ' bânnya'-bânnya' orèng sè ngahaghin madhalim. إن أمكن, lamon kongang, lamon mungkin ponapa أدائها. Kita, seseorang yang pernah dhalim terhadap orang lain, maka orang tersebut tak ada lain jalannya kecuali mendatanginya, kemudian meminta maaf kepadanya. Mon kèng ta' mungkin dâ' remma, artèna pon sè èdhâlimin nèka ampon matè sandi'na. Otabâ sè èdhâlimin nèka pon èlang ta' onèng jhâ' ka ka'dimma, berarti kan ta' mungkin. Wa illa bân lamon ta' amkana, fayatlubu maka nyoprè pasèra murid al-ikhlalah dâ' ka ngalal'aghi. Al-ihlala dâ' ka ngalal'aghi minhum dâri arbabiha. Sèra arbabiha nèka? Èngghi kaluwargana, ana'na otabâ rèng seppona bân cem-samacem. Contona, mon kèng kita andi' hak adami dâ' ka sesama manusia, sè maksod hak adami nèka andi' otang, contona andi' otang, atau pernah la nyala dâ' ka orèng laèn, andi' otang contona, maka ta' bisa langsung mènta sapora dâ' ka Allah. Harus majâr ghâllu otabâ ngèco', maka kodhu mènta kahalalanna dâ' ka orèng sè èkèco' ghâllu. Ta' bisa langsung pas atobhât, "Ya Allah, abdhina nyo'on sapora pernah la nyala dâ' ka fulan." Ta' bisa. Tapi harus mènta sapora dâ' ka orang yang bersangkutan. Fa innal ladzina, maka saongghuna orèng, takunu sè bâdâ dzimmatuhu ponapa tangghunganna alladzi, dzimmatuhu ponapa tangghunganna alladzi murtahinatan panèka ahubungan bihuquqil khalqi kalabân bânnya'-bânnya' hakka makhluk, la yumkinuhu panèka ta' kongang, ta' mungkin hu dâ' ka alladzi as-sairu ponapa ajhâlân ilal haqqi dâ' ka Allah sè maha hak. Ilal haqqi dâ' ka Allah sè maha hak. Dhâddhi, mon kèng orèng nèka andi' hak dâ' ka makhluk, kemudian kita dipenuhi haknya terhadap makhluk tadi, maka ta' bisa nojjhu dâ' ka Allah sè maha hak. Wa syartu sihhatit taubati, bân dhinèng syarat sona solat, sidqun nadami panèka bhendher, sidqun nadami panèka ongghu-ongghu sossa, nyessel, menyesal, menyesal. Nadam nèka nyessal. Sidqun nadami panèka bhendher menyesal, sossa. Napa mon menyesal berarti? Kasta. Nah, kasta. Sidqun nadami panèka bhendher kasta. Artèna ongghu-ongghu kasta. Syarat taubât nèka sè partama kodhu kasta 'alaz dzunubi ing attasè bânnya'-bânnya' dhusa. 'Alaz dzunubi ing attasè bânnya'-bânnya' dhusa ma'a sihhatil azmi, asartana bhendher asajjhâ 'ala tarkil 'audi ing attasè atinggal abâli'in, 'ala tarkil 'audi ing attasè atinggal abâli'in ilaiha dâ' ka dzunub muddatal 'umri è dâlem salanjhângnga omor. Muddatal 'umri è dâlem salanjhângnga omor. Orèng sè atobhât nèka, saraddhâ orèng atobhât nèka sè partama kodhu ongghu-ongghu nyessel, kodhu ongghu-ongghu kasta pernah alako dhusa. Bân orèng ghânèka kodhu ta' andi' niyat untuk ngalakonè dhusa polè. Artèna ongghu-ongghu pon atobhât, ta' alakowa polè. Ta' kèra abâli'in polè è dâlem jhâman, è dâlem jhâman sè lanjhâng. Selama hidup kaulâ ta' kèra alako dhusa polè, ta' kèra alako ngèco' polè." Maka itu èkoca' tobhât sè bhendher. Apa, èkoca' tobhât sè bhendher, sihhatut taubah. Sihhatut taubah berarti abâ' nèka atobhât pas ta' ngolangè polè. Au azimun, otabâ orèng sè asajjhâ, 'alal 'audi, ing attasèn abâli, ilaihi, dâ' ka syai'. Bâ'remma mon kèng orèng nèka atobhât, tapè orèngnga anèyat abâli'in polè, atobhât samangkèn, "Dhu, kaulâ samangkèn ta' ngabâsa ma'siyat polè." Tapè ternyata lagghuna apa? Ngabâs polè. Otabâ, "Ya Allah, abdhina atobhât dâ' ka ajunan, ya Allah." Sè èkoca' tobhât cabbhi. Ca'na rèng kona, tobhât, tobhât cabbhi. Ambu ko' ta' ngakan cabbhi polè. Kadi lagghuna ngakan polè. Lah, nèka tobhât cabbhi. Atobhât ta' ngolangè, atobhât dâ' ka Allah, tapè ghi' andi' niyat kaangghuy ngolangè dhusa. Maka ghânèka mon orèng seperti itu samangkèn atobhât ghi' andi' niyat ngolangana dhusa, fala taubata lahu. Fala taubata, maka tadâ' tobhât panèka maujud, lahu, è kaandi' man taba. Yâ, mon kèng sampèyan nèka atobhât ghi' andi' niyat alakowa polè, maka itu bukan taubat, maka itu bukan suatu penyesalan. Karena mon sè èkoca' orèng nyessel nèka, ta' kèra alakonè polè. Wal yakun, bân beccè' bâdâ'â, al-muridu, pasèra murid, 'alad dawami, ing attasèn salanjhângnga, fi ghayatin, panèka è dâlem bungkasan, minal i'tirafi, dâri, minal i'tirafi, dâri ngakonè, bit taqsiri, kalabân kakorangan, bit taqsiri, kalabân kakorangan, 'anil qiyami, dâri alaksana'aghi, dâri ajumennengngaghi otabâ alaksana'aghi, mimma, bima, kalabân bhârâng, yajibu, sè wajib ponapa amma, 'alaihi, ing attasèn murid, 'alaihi, ing attasèn murid. Min haqqi rabbihi, dâri hakka Pangèranna murid. Min haqqi rabbihi, dâri hakka Pangèranna murid. Dhâddhi sè èmaksod, wal yakun al-muridu 'alad dawami fi ghayatin minal i'tiraf nèka, seorang murid itu harus selalu merasa kurang. Lako korang malolo. Artèna ta' apa, ngrasa cokop. Ibadah karena pon seminggu pon istiqomah berjamaah, di neraka ta' usah berjamaah. Bukan. Bukan seperti itu, tapi bagaimana kita itu terus merasa kurang agar kita tetap salat berjamaah. Contohnya. Wa mata hazina, bân è bilâ sossa pasèra murid, 'ala taqsirihi, ing attasèn kakoranganna murid, wangkasara bân bellâ, wangkasara bân bellâ qalbuhu, panas lah, pecca, pecca, qalbuhu, ponapa atèna murid, min ajlihi, dâri ara-arana taqsirihi. Min ajlihi, dâri ara-arana taqsirihi. Falya'lam, maka beccè' onènga pasèra murid, annallaha, saongghuna Allah, indahu, panèka è sandhingnga murid. Seseorang yang selalu merasa kurang ibadahnya dan hatinya pecah gara-gara ingin selalu beribadah, maka di waktu itu juga Allah ghânèka bâdâ è seddi'na orèng sè ahli ibadah ghânèka. Idh yaqulu subhanahu, idh yaqulu, karna dhâbu pasèra Allah subhanahu, ropana ana indal munkasir qulubuhum. Ana dhinèng kaulâ indal munkasiri panèka bâdâ è seddi'na orèng sè pecca. Qulubuhum ponapa bânnya'-bânnya' atèna al min ajli karana ara-arana kaulâ. Qaum nè qulubuhum ponapa bânnya'-bânnya' atèna qaum. Min ajli karana dhâri ara-ara kaulâ. Saya ini ada, dhâbuna Allah, kaulâ nèka bâdâ è seddi'na orèng sè pecca atèna ghârâ-ghârâ kaulâ. Artèna ghârâ-ghârâ ingin beribadah, ghârâ-ghârâ ingin dekat dengan Allah, kemudian sossa atèna, maka di waktu itu Allah berada di sampingnya. Wa 'alal muridi, bân panèka wajib ing atassin murid, ayyahtariza, ayyahtariza, dhinèng ollèna kodhu ajâgâ pasèra murid. Wa 'alal muridi, bân panèka wajib ing atassin murid, ayyahtariza, dhinèng ollèna kodhu ajâgâ pasèra murid, araksa, araksa otabâ ajâgâ. Ayyahtariza, dhinèng ollèna kodhu araksa pasèra murid, min asghari dzunubi, dhâri palèng kènè'na bânnya'-bânnya' dhusa. Fadlan napa polè an akbariha, dhâri palèng rajâna dhusa. È kanto dhâbuna Habib Alawi Al-Haddad, seorang murid itu wajib hukumnya menjaga dirinya dari dosa kecil, apalagi dosa besar. Dari dosa kecil bhâi èpakon jâgâ. Sè maksod pakon jâgâ bânnè pas èabâssaghi malolo, "Duh, tako' èlang, tako' èlang maksiat abâssaghi," bânnè gitu. Sè maksod ajâgâ, kita itu berpaling dari dosa, bânnè pas ajâgâ, bânnè pas èabâs. Napa polè rajâ jhâ' kènè' èpakon jâgâ. Asyadda kalabân lebbi bângèt min ihtirazihi. Asyadda kalabân lebbi bângèt, kalabân lebbi serius nèka sè maksod. Min ihtirazihi katèmbhâng dhâri araksana murid, ajâgâna murid. Min ihtirazihi katèmbhâng dhâri araksana murid otabâ ajâgâna murid, min tanawulis summi, dhâri ngaollè racon, al-qatili sè matè'èn. Al-qatili sè matè'èn. Bahkan dhâbuna Habib Alawi Al-Haddad, dalam menjaga dosa itu kita harus lebih kuat penjagaannya terhadap melaksanakan dosa daripada kita itu mendapatkan makanan yang beracun, kemudian mematikan. Ca' kasarè nga' nèka, mon bâdâ duwâ' parkara sèttong dhusa, sandhina wajib mèlè duwâ', sampèyan nèka wajib mèlè duwâ' sandhina. Sèttong melakukan dosa kecil, satunya makan makanan yang beracun dan jika makan tersebut bisa mati. Èberri' pèlèyan, wajib mèlè, sandhina. Wajib mèlè antara keduanya, maka sampèyan ghânèka kodhu mèlè makanan yang beracun walaupun mematikan. Kodhu mèlè sè ngakan, tapè mon alif tètakè rajâ. Oh, kita abinè kaulâ. Ya, remmo ya. Ampon ghâllu, ghulâ ghi' abinè ghâllu. Dinah la kowat dhusa bhâi. Oh, parah. Nah, bâdâ alasanna marèna kenapa kok harus memilih racun, memilih memakan racun ketimbang dari alako dhusa. Bâdâ alasanna. Wa yakunu bân bâdâ khaufuhu ponapa tako'na murid. Wa yakunu bân bâdâ khaufuhu ponapa tako'na murid lawirtakaba lamon ngalakonè pasèra murid syai'an dâ' ka sèttong-sèttong minha dâri dzunub. A'dhama panèka lebbi agung, lebbi rajâ tako'na. A'dhama panèka lebbi rajâ tako'na min khaufihi katèmbhâng dâri tako'na murid. Lau akala lamon ngakan pasèra murid as-summa dâ' ka racon. Palebbi tako' alako dhusa katèmbhâng tako' ngakan nasè', ngakan makanan yang beracun. Wa dzalika bân dhinèng ka'dhissa' wa yakunu khaufuhu lawirtakaba ila akhirih, li'annal ma'asiya. Wa dzalika bân dhinèng ka'dhissa' wa yakunu khaufuhu lawirtakaba ila akhirih. Li'annal ma'asiya panèka karana saongghuna bânnya'-bânnya' ma'siyat. Li'annal ma'asiya panèka karana saongghuna bânnya'-bânnya' ma'siyat ta'malu panèka adampa', ma'na aslina nèka aghâbây, ngalakonè. Tapè ma'na sè pas adampa', apangaro, apangaro. Ta'malu panèka apangaro ponapa ma'siyat, ma'asi nèka, fil qulubi, è dhâlem bânnya'-bânnya' atè. Fil qulubi, è dhâlem bânnya'-bânnya' atè. Amalas summi, akadhiyâ pangarona racon, fil ajsami, è dhâlem bânnya'-bânnya' bhâdhân. Amalas summi, akadhiyâ dampa'an otabâ pangarona racon, fil ajsami, è dhâlem bânnya'-bânnya' jasad otabâ bhâdhân. Dhâddhi, apa? Mon maksiat nèka berdampak terhadap hati. Maksiat berdampak terhadap hati, sedangkan racon ghânèka berdampak terhadap badan. Hati bân bhâdhân nèka lebbi molja atè. Atè. Nèka hati. Wa minadh-dhannis su'. Nah, kemudian wa minadh-dhannis su', bân mabersè dhâri sangka'an jhubâ'. Wa minadh-dhannis su'i, bân mabersè dhâri sangka'an jhubâ'. Bi ahadin, kalabân sèttong orèng, minhum, dhâri muslimin. Jhâ' nyangka'an jhubâ', jhâ' bur-lebur andi' sangka'an jhubâ' dâ' ka orèng laèn. Sapa ngrasa bhâghus karo abâ' dhibi'in, mon orèng laèn jhubâ' malolo. Ta' ollè. Dhannus su' ghânèka yudlimal qalba. Maca, apa napa nyamana? Jhubâ' panyangka, macelleng dâ' ka, mapetteng dâ' ka atè. Dhâddhi jhâ' andi' kasangka'an jhubâ'. Jhâ' condong dâ' ka dhunnya, jhâ' amosowan, jhâ' dengkiyan, jhâ' lècèkan, bân jhâ' andi' sangka'an jhubâ'. Kita harus selalu berprasangka baik terhadap orang lain. Wal yakun, bân beccè' bâdâ pasèra sampèyan. Bahkan, sè maksod sangka baik nèka, sekalipun pekerjaan dosa, bâdâ orèng alako dhusa. Bâdâ orèng alako dhusa, neng Ihya ècarèta'aghi. Bâdâ orèng alako dhusa. Sèttong ulama apangghi bân orèng sè parappa'na alako dhusa. Ternyata napa? È atèna ulama nèka adhâbu, "Ya Allah." Marèna ghânèka, marèna alako dhusa, ambu karana bâdâ ulama ghânèka ambu. Ambu. Bukan berarti ulama nèka pas ghighir, tidak. Bânnè pas langsung bâ'na rè ahli naraka, bâ'na rè ahli maksiat, tidak. Tapè dâ' remma, ulama nèka adhâbu, "Bellum tanto sèngko' bân rowa lebbi bhâghus sèngko'. Bisa jadi orèng rèya sè azina ghi' bhuru maca sahadat, istighfar ka Allah, atobhât dâ' ka Allah, kemudian pas matè maso' sowarghâ. Sedangkan sèngko' sè kalakonna bân arè ngajhâr, sè kalakonna sèngko' rèya bân arè morok, bân arè rèya adâ'wah, bellum tanto sèngko' rèya maso' sowarghâ." Padahal ghânèka ulama ahli sufi, pon ahli tasawuf. Ulama ghânèka ampon ahli ibadah. Ta' pernah andi' sangkaan jhubâ' dâ' ka orèng laèn. Artèna tettep èbâliyaghin polè dâ' ka abâ', "Ya Allah, dâ' remma mon bângko' enga' ghânèka. Dâ' remma mon bângko'." Akhirnya ka dâri bhâghussa atè. Dâri bhâghussa atè sehingga ta' andi' sangkaan jhubâ' dâ' ka orèng laèn. Nah, kèng mon orèng pon kotor atèna, orèng nèka pon cè' gheddhâ'ân atèna, kalakowan bhâghus èsangka jhubâ'. Contona bâdâ orèng asolat, "Dhu, terro yâ, lemma jârèya kan asolat neng enna'." Polana sadhâka, "Dhu, jârèya kèng terro èkoca' pèlak." Nah, padahal sadhâka bhâghus, kenapa kita ma' pas berprasangka jelek? Harusnya jika kita tak berprasangka jelek, jika kita berprasangka baik, maka kita mengatakan pada diri kita, "Wah, sèngko' dâ' remma carana sè bisa'a nèro orèng rowa, sè bisa'a pèlak, sè bisa'a ahli ibadah, bânnè pas nangalè orèng parang ka masjid pas èkoca' kèng terro alem, kèng terro napa." Enjâ', jangan, jangan seperti itu. Harus tetap berprasangka baik kepada Allah. Harus berprasangka baik terhadap orang lain, apalagi kepada Allah. Wal yakun, bân beccè' bâdâ pasèra morid, nasihan panèka sè aparèng nasihat. Nasihan panèka sè aparèng nasihat. Lahum dâ' ka muslimin, rahihan tor sè lembut, rahihan tor sè bellas bân lembut, bihim dâ' ka muslimin. Musfiqon tor sè sayang, alaihim ing attasè muslimin. Sesama muslim itu harus saling menasihati, harus saling lembut, harus saling bellas, bân harus saling menyayangi. Bânnè pas saling iri, bânnè pas saling sombong, tidak. Mu'taqidan, sè nèkot'aghi al khaira dâ' ka kabhâghusân, fihim è dâlem muslimin. Mu'taqidan sè nèkot'aghi al khaira dâ' ka kabhâghusân, fihim è dâlem muslimin. Yuhibbu sè senneng pasèra murid lahum dâ' ka muslimin. Ma dâ' ka bârâng yuhibbu sè senneng pasèra murid li nafsihi dâ' ka abâ' dhibi'in murid. Minal khairi dâri kabhâghusân, wa yakrahu bân bâji' pasèra murid lahum dâ' ka muslimin. Ma dâ' ka bârâng yakrahu sè bâji' pasèra murid li nafsihi dâ' ka abâ' dhibi'in murid minasy syarri dâri kacobâ'ân. Sè èmaksod yuhibbu lahum ma yuhibbu li nafsihi minal khair, anèka kita itu kerjakan apa yang kita sukai sama dengan kepada orang lain. Contona, kita ini senang apa tidak jika dinasihati bân orèng laèn? Maka kita harus menasihati. Kita nèka senneng napa enten mon bâdâ rèng neggur? Senneng. Maka kita mon bâdâ orèng sala teggur. Kita ini senneng napa bâji' mon kèng bâdâ orèng nèka la-nyala dâ' ka abâ'? Bâji' kan, maka kita jhâ' la-nyala'an. Kita senneng napa bâji' mon kèng bâdâ orèng nèka karo marènta malolo ta' alako? Wa' dissa', wa' dissa', lebur napa enten, bân? Ta' lebur, kan? Maka sampèyan nèka carana bânnè marènta. Jhâ' marènta'an dâ' ka orèng, tapè kodhu mengajak bersama-sama. Nah, ini saya maksud. Mon sampèyan ta' senneng èparènta, maka jhâ' marènta. Napa ghântèna marènta? Iyâ, alako abhâreng. Ya. Berarti ngaghânèka. Mon sampèyan nèka ta' senneng èsènggung bân orèng, maka jhâ' nyènggungan orèng. Mon sampèyan nèka ta' senneng èkacaca orèng, maka jhâ' acaca'an orèng. Mon sampèyan nèka ta' senneng èkamoso orèng, maka jhâ' amosowan. Mon sampèyan ta' senneng èènjhâmè pèssè, maka jhâ' ngènjhâman pèssè. Iyâ, mon andi' otang bâjâri ka dhisar kancana. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ta'lam bân beccè' onèng pasèra sampèyan ayyuhal murid, hi murid Al-Miftah. Anna lil qalbi, saongghuna panèka èkaandi' atè ma'asiya, bâdâ bânnya'-bânnya' ma'siyat. Iyâ sè dhinèng ma'asi, afhasu panèka lebbi kotor, wa aqbahu bân lebbi jhubâ', wa akhbathu bân lebbi jijik, menjijikkan, mim ma'asi katèmbhâng dhâri bânnya'-bânnya' ma'siyat al-jawarihi, mim ma'asil jawarihi katèmbhâng dhâri bânnya'-bânnya' ma'siyat, bânnya'-bânnya' anggota bhâdhân. Atè nèka padâ andi' ma'siyat. Atè nèka padâ andi' ma'siyat. Ma'siyatta atè nèka lebbi menjijikkan, lebbi jelek daripada ma'siyatta anggota bhâdhân. Nèka, nah, nèka perhatikan nèka, perhatikan sering terjadi. Nèka on-laon ghulâ. Kita bahas satu-satu ini semakin. Panyakèt atè. Wala yasluhu, bân ta' patot. Wala yasluhu, bân ta' patot, artèna ta' cocok. Al-qalbu, ponapa atè, linuzuli ma'rifatillahi, è tempatèn ma'rifat Allah. Wa mahabbatihi, bân ta' patot ècintaèn Allah Ta'ala, illa, kecuali, ba'da takhalli, salastarèna abersè, anha, dhâri ma'asiyah. Wa takhallus, bân salamet, minha, dhâri ma'asi. Famin afhasiha. Intinya gini apa? Hati itu yang kotor, maka tidak pantas ditempati ma'rifatillah, bân dicintai oleh Allah. Ta' pantas. Famin afhasiha, maka panèka satengnga dhâri palèng jhubâ'na ma'asiyah. Famin afhasiha, maka panèka satengnga dhâri palèng jhubâ'na ma'asiyah, al-kibru, dhinèng sombong. Pertama, sombong palèng jhubâ'na ma'siyaddhâ atè. Palèng jhubâ'ân, palèng menjijikkan penyakit hati, maksiat atè sè pertama adalah sombong. Yang nomor dua, warriya'u, bân pameran, apamer. Riya'. Karena la pènter, riya'. Matao dâ' ka orèng, karena la abhâjâng mon tadâ' orèng ta' abhâjânga. Asadhâka mon tadâ' orèng ta' asadhâka. Ta' asadhâka'a. Duh, riya' andi' kalambhi patao. Andi' emmas, krengseng, krengseng, krengseng. Patao, messa. Riya', ya. Riya', ya. Riya' nèka sataretanan bân sum'ah. Sum'ah nèka orèng sè terro aleman. Mon riya' nèka nampa'aghi kebaikan, mon sum'ah nèka terro ingin dipuji. Ingin dipuji. Riya' nèka menampakkan kebaikan terhadap orang lain. Seperti ta' sadhâka'a mon tadâ' orèng. Mon bâdâ orèng langsung asadhâka. Set. Mon bâdâ orèng langsung abhâjâng, èparanyèng sala. Tao-tao jâ' abhâjâng dhuhur. Jâ' mon dhuhur nèka sunnah. Lèrè, èparanyèng. Alhamdulillah. Aduh, intina ta' ollè. Dhâddhi, maksiat atè sè nomer duwâ' nèka sè palèng menjijikkan riya'. Wal hasadu, bân iri atè. Ya Allah. Iri atè. Allah. Moga-moga salamet dâri panyakèt atè. Salamet dâri maksiat atè. Amin, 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 amin. Jhân sè ghellâ' mon kodhu maso' dâ' ka atè, malarat sè kalowar, malarat sè kalowara, butuh parjuwangan ongghu. Ya Allah, terjemahina. Fal kibru, maka dhinèng sombong. Yadullu, panèka noduwaghi ponapa al-kibru, sombong. Yadullu, panèka noduwaghi ponapa al-kibru min shahibihi, dâri kancana al-kibru, ala ghayatil hamaqati, è ngatasèn katokka kadhungowan. Palèng budhuna orèng, paling dungunya orang, ghayah nèka kan bungkasan. Bungkasanna orèng sè budhu, dungo. Dungo nè sara'an bân budhu. Wa nihayatil jahalati, bân bungkasanna orèng sè budhu, palèng budhuna orèng. Wal ghabawati, bân bungkasanna orèng sè idiot. Idiot. Adâ' palèng budhuna orèng. Orèng nèka sè sombong nèka palèng budhuna orèng. Palèng ghendhengnga orèng. Palèng dungona orèng. Orèng sè sombong. Wa kaifa, bân halè kadhi ponapa, yaliqu, patot, at-takabburu, ponapa sombong, mimman, dâri orèng, ya'lamu, sè onèng pasèra man, annahu, saongghuna man, makhluqun, panèka sè èdhâddhiyâghi, min nutfatin, dâri mani, madhiratin, sè jijik, sè menjijikkan. Bârâmma sampèyan ma' bisa sombong, padahal sampèyan nèka onèng bahwa sampèyan nèka cuman dhâddhi dâri mani, dâri mani, bân mani ghânèka menjijikkan. Napa sampèyan sè èkasombong, padahal sampèyan itu cuman mani? Nèka sè maksod. Alal qurbi, ing atasèn zaman sè semma', yasiru, dhâddhi pasèra man. Alal qurbi, bân ing atasèn zaman sè semma', yasiru, dhâddhi pasèra man, jifatan, panèka dhâddhi bhâbhâthang, qadiratan, sè busuk, qadiratan, sè busuk. Napa sampèyan sè èkasombonga, jhâ' sampèyan nèka dhâddhi dâri mani, bân è dhâlem bâkto sè sakejjhâ', palèng sampèyan omor palèng abit, omor 60 sampè' 63. Sampèyan nèka ampon dhâddhi bhâbhâthang sè bâu. Napa sampèyan ma' sombonga? Dhâddhi ta' osa sombong, dhâ' nèka sè maksod. Wa in kana, bân lamon bâdâ, indahu, panèka è sandhi'na man, syai'un, ponapa sèttong-sèttong, minal fadhaili, dâri bânnya'-bânnya' kautamaan, wal mahasini, bân bânnya'-bânnya' kabhâghusân. Fadzalika, maka dhinèng ka'dhissa'-ka'dhissa' syai'un minal fadhail wal mahasin, min fadlillahi, panèka dâri anugerahna Allah. Min fadlillahi, panèka dâri anugerahna Allah, wa sun'ihi, bân ghâbâyânna Allah. Jika seseorang itu sombong karena pangkatnya, karena mempunyai kelebihan, kelebihannya pintar, kelebihannya adalah pintar, contohnya, maka orang tersebut tidak pantas untuk sombong. Anapa? Sebab kapènterran ghânèka pemberian dari Allah, ghâbâyân dari Allah. Dalam seketika Allah nèka bisa maèlang otekka kaulâ bân sampèyan, kemudian pas budhu. Dhâddhi jhâ' bong-sombong karana pènter. Sombong karana pènter. Allah nèka bisa nyabut kapènterranna sampèyan, ècabut sampèyan, ècabut pèkkèranna sampèyan, pas sampèyan dhâddhi ghilâ. Juhra, Bro. Sabbhân, Bro, ca'anna, ca'an. Orèng alèm, orèng pènter. Orèng pènter, sè karana lebur dhu ka èlmo, ta' onèng jhâ' dâ' remma, dâ' remma, akhèrra pas èngakassa, ta' lengkap pèkkèr. Nah, begitupun sampèyan, jhâ' bong-sombong karana pènter pas sombong, jhâ', karana Allah nèka bisa menarik kapan saja. Oke, sampèyan sombong karana kaghântengnganna, sombong karana karaddhinanna, ca'na sèra dalam waktu seketika Allah nèka bisa majhubâ', majhubâ' mowana sampèyan, tor kadhâng kalabân kebakaran, tor kadhâng kalabân korè', bân cem-samacem. Oke, sampèyan sombong karana bânnya' artana, karana sampèyan bânnya' pèssèna, karana sampèyan bânnya' emmassa. Jhâ' alabân mon ka Pangèran. Artana sampèyan, emmassa sampèyan, pèssèna sampèyan, semua seketika bisa hilang disebabkan bâdâ gempa bumi. Ghi napa bhunten? Jadi kita itu tidak perlu sombong dalam hal itu. Atau okelah, kita sombong karena abâ' dhâddhi ustad, abâ' dhâddhi kiyaè, abâ' dhâddhi penceramah sombong. Jhâ' sampè' sombong. Karena napa? Pangkat sè èparèngaghi dâ' ka abâ' paparèngnga Allah. Bisa jadi pangkat ghânèka ècabut sareng Allah sabâb abâ' nèka alako maksiat. Conto, bâdâ orèng alèm, kiyaè, bâdâ neng è Jombang, è Ngoro, bâdâ kiyaè mencabuli santrinya sampè' 15 santrè. Naudzubillahi min dzalik, tadâ' rèng akadhi. Awalnya dhâddhi kiyaè, samangkèn dhâddhi napa? Dhâddhi kaè neng è penjara. Dâ' molaè èokom seumur hidup. Èokom seumur hidup, kala dhâddhi kaè, pas neng è penjara. Sampè' towa, sampè' matè. Nah, pangkat itu cuman Allah yang memberikan. Kita tak perlu sombong. Kita tak perlu takabbur atas apa yang kita miliki, karena semua itu adalah anugerah Allah. Dan kita tidak mampu menjaga hal itu. Mangkana ghulâ lako ngoca' ka na'-kana' sè ngapallaghi, sènga' jhâ' karo ngapallaghi, tapè sampè' adu'a dâ' ka Allah, karena sè mahapal sampèyan ghânèka bânnè karena pal-hapalan malolo, tapè karena èpahapal sareng Allah. Mungkin Allah ta' mahapal, makè sampèyan pon ngapallaghi sèyang malem, maka ta' kèra hapal. Dhâddhi sampèyan nèka kodhu asokkor dâ' ka Allah. Adu'a dâ' ka Allah, kodhu dâ' nèka. Dhâddhi, kayak semua apa yang kita miliki, kelebihan, kebagusan yang kita miliki itu merupakan anugerah dari Allah, pemberian Allah. Laisa tadâ' lahu panèka èkaandi', laisa tadâ' lahu panèka èkaandi' man. Man napa murid? Oh, man, man nèka, mimman ya'lamu annahu mahlukun nèka. Laisa tadâ' lahu panèka èkaandi' man fihi è dâlem syai'un minal fadail, qudratun ponapa kakobâsaan, kita itu tidak bisa berkuasa atas apa yang kita miliki tadi. Oke, sombong karena andi' mobil bhâghus, bisa jadi èkala' kabhâghusânna pas tabra'an. Dhâddhi ta' osa bong-sombong. Wala fi tahsilihi. Bân bhunten jhughân ngasèllaghi syai'. Haulun ponapa kamampuan, wala quwwatun bân kakowadhân. Kita itu tadâ' kamampuan bân tadâ' kakowadhân kaangghuy ngasèllaghi fadhail bân mahasin ghellâ'. Kita cuman berusaha mempunyai kelebihan, jika diberikan alhamdulillah, tidak diberikan ya tidak apa-apa. Karena kalau la dhâddhi ghuru langghârân, duh la, sombongnga luar biadab, duh. Dhâddhi kèyaè bânnya' pangèkoddhâ, langsung sombong. Du'ana mandhi, langsung sombong. Naudzubillah. Sampèyan bânnya' morèddhâ, wah, sombong. Sampèyan du'ana mandhi pas sombong, jhâ', kabbhi sè aberri' nèka Allah. Bânnè sampèyan sè aberri'. La haula wala quwwata illa billah. Tadâ' kamampuan bân kakowadhân kecuali sabâb partolonganna Allah. Awala yakhsya, aponapa ta' tako' pasèra man? Awala yakhsya, aponapa ta' tako' pasèra man? Idza takabbara, è dhâlem nalèkana sombong pasèra man, ala ibadillahi, ing attasè bânnya'-bânnya' kabulâna Allah, bima, kalabân bhârâng, atahu, sè aparèng hu dâ' ka ma Allahu, pasèra Allah, min fadlihi, dhâri anugrahna Allah. Min fadlihi, dhâri anugrahna Allah. Ay yaslubahu. Ay yaslubahu, dâ' ollèna arampas pasèra Allahu dâ' ka man. Ma, arampas ma dâ' ka bhârâng a'tahu sè aparèng pasèra Allahu dâ' ka man, bisu'i adabihi, kalabân sabâb jhubâ'ân tatakramana man. Karena semua itu sabiyasana, semua apa yang kita punya itu diambil oleh Allah karena jhubâ'ân tatakrama. Jhubâ' tatakrama nèka bânnya'. Bâdâ jhubâ' tatakrama secara dhahir, èngghi ka'dinto jasad can sè ghellâ', la'-nyala'an, mokolan bân sakabbhiyânna, bâdâ sè jhubâ' tatakrama sabâb batin, atè, atèna sombongan, iriyan, dengkiyan, hasud, samacemma. Maka sum'ah bân samacem ghânèka bâbâjâ sènga', jhâ' sampè' sum'ah, jhâ' sampè' terro alem, abâ'na parang entar ka masjid, terro èalemma orèng. Jhâ' sampè'. Wa munaza'atihi, bân asaing pasèra man. Berarti orèng sè sombong nèka asaing. Wa munaza'atihi, bân asaing pasèra man li rabbihi, dâ' ka Pangèranna man. Fi wasfihi, è dâlem sèfatta rabbihi. Orèng sè sombong nèka berarti secara tidak langsung menyaingi Allah. Karena sifat takabbur itu hanya untuk Allah. Sedangkan kita tidak boleh untuk takabbur. Nah, di waktu kita takabbur berarti otomatis kita sedang bersaing bersama Allah. Dan itu jelek. Li'annal kibra, karena saongghuna sombong, min sifatillahi, panèka satengnga dhâri bânnya'-bânnya' sèfatta Allah, al-jabbari, sè perkasa, al-mutakabbiri, sè agung otabâ sè sombong. Wa ammar riya, dhâddhi nèka sombong malè pon. Dhâddhi jhâ' bhong sombong. Jhâ' sombong, sènga', jhâ' sombong. Orèng sè sombong nèka sakalipun cuman sakonè', ta' kèra bhâkal maso' sowarghâ. Sènga' jhâ' bhong sombong, jhâ' bhong sombong. Polana eppa'an Malaysiaan, polana eppa'an Mekka'an, pas sombong, enga' tadâ' orèng andi' pèssè. Ta' ollè. Allah nèka maha kobâsa. Eppa'an sampèyan bâdâ è Malaysia, bâdâ è Mekka, ompè kennèng polisi. Kala pas tadâ' sakalè pas. Hah, waktu seperti itu, malè kita ta' sombong, agar kita ta' sombong. Wa ammar riya'u, adapun dhinèng riya', pamer, Fadil, karena andi' fiction, langsung èpatao kabânnya'an orèng. Bung, bung. Nah, riya' nyaman. Wa ammar riya'u, bân adapun dhinèng riya', fayadullu, panèka noduwaghi ponapa riya', ala khuluwi qalbil mura'i, è ngatasèn seppèna atèna orèng sè pamer. Ala khuluwi qalbil mura'i, è ngatasèn seppèna atèna orèng sè pamer. Min 'azamatillah, seppè, min 'azamatillahi, dhâri sèpat aghungnga Allah, wa ijlalihi, bân seppè dhâri ngaghungngaghi, amolja'aghi, wa ikhlalihi, bân seppè dhâri amolja'aghi Allah. Biasanya seseorang itu yang riya, yang pamer, karena hati mereka sepi dari mengagungkan Allah dan keagungan Allah. Mon kita mengagungkan Allah, maka kita tak mungkin riya. Malah abâ' coma asokkor, "Dhu apa ko' marè jhâ' engko' rè èparèngè Pangèran." Kodhu dâ' nèka, ta' ollè. Li'annahu, karna saongghuna mura'i, mura'i nèka orèng sè riya. Li'annahu, karna saongghuna mura'i, yatasanna'u, panèka aghâbây-ghâbây pasèra mura'i. Pura-pura rè, ro. Wa yatazayyanu, bân aghâbây hiasan pasèra mura'i, lil mahlukina, dâ' ka bânnya'-bânnya' makhluk. Semua yang dikerjakan hanya untuk ditampakkan kepada manusia. Abhâjâng. Allahu Akbar. Mon tadâ' orèng ta' abhâjâng, mon bâdâ orèng, apa? Abhâjâng, ta' osa u-jhâu. Mon bâdâ orèng abhâjâng laon, mon tadâ' orèng abus. Mon abhâjâng tadâ' orèng è seppèna, dhuhur samennit marè, mon bâdâ orèng osa takèr 7 mennit. Ghânèka nyamana riya. Tapè, termasuk riya jhughân, orèng nèka mon kèng tako' aibâdâ'â karna tako' èkoca' riya. Termasuk riya, seseorang yang ingin beribadah tidak jadi beribadah karena takut dikatakan riya. Contona. Contona. Bâdâ santrè Al-Miftah. Jâgâ lemma, jâgâ malem. Jâgâ lem-malem. Pa' andi' niyat è dâlem atèna, "Wuh, ko' awudu'â, abhâjângnga tahajjud." Abhâjângnga tahajjud. Kalowar, pas ternyata bâdâ kanca. Bâdâ kanca. Dâpa' kalowar, pas atè acaca. "Uh, jâ' ka, ko' ta' atahajjud, tako' èkoca' riya bân kanca." Maka ini termasuk riya. Tidak melakukan sesuatu karena takut dikatakan riya, ini adalah riya. Tidak melakukan sesuatu karena takut dikatakan riya, ini adalah riya. Contona, burung sè asadhâka'a karna tako' èkoca' riya, maka nèka riya. Dâ' remma sè bhendher, alako pabiyasa, baik è tempat seppè otabâ è tempat rammè. Alako pabiyasa sè èmaksod alako lillahi ta'ala, bânnè pas alako li ghairillah. Ini sè èmaksod riya. Wala yaqna'u, bân ta' narèma pasèra mura'i, bi ilmillahi, kalabân onèngnga Allah. Rabbil alamina, sè mangèranè sadhâjâ alam. Wa man, bân dhinèng pasèra orèng, amila, panèka ngamal pasèra man, as-shalihati, dâ' ka bânnya'-bânnya' amal sholeh, amal bhâghus. Wa ahabba, bân senneng pasèra man, ayya'rifahu, dâ' ollèna ngartè èkaonèngè, ayya'rifahu, dâ' ollèna onèng, hu, dâ' ka man, annasu, pasèra manossa, Bidzalika kalabân ka'dissa'-ka'dissa' amalun sholeh. Bidzalika kalabân ka'dissa'-ka'dissa' amal sholeh, liyu'azzimahu, liyu'azzimuhu. Sopajâ ngagungngaghi pasèra nas, liyu'azzimuhu, sopajâ ngagungngaghi pasèra nas, hu dâ' ka emman, wa yastani'u, bân sopajâ aghâbây pasèra emman, nas, nas, wa yastani'u, bân sopajâ aghâbây pasèra nas, ilaihi dâ' ka emman, al-ma'rufa dâ' ka kabhâghusân, fahuwa maka dhinèng emman, mura'in panèka orèng sè riya', jahilun sè budhu, raghibun sè senneng, fid dunya è dâlem urusan dhunnya, fid dunya è dâlem urusan dhunnya. Barang siapa yang melakukan amal soleh dan orang itu senang jika manusia mengetahui kebaikan dirinya, supaya manusia itu apa, menghormat dan membuat kebaikan terhadap Anda, maka orang tersebut adalah riya. Orèng alako bhâghus. Mon èkataowè orèng, maka pas senneng. Berarti ghânèka riya. Sampèyan abhâjâng kadhibi' pertamana, Allahu Akbar, abhâjâng kadhibi'. Pas bâdâ orèng lèbât, duh, pas senneng atèna. Atèna pas senneng. Ih, ètangalè ko' kana' bân ipar, atèna. Adhu, ko' ètangalè kana' ko' bân bhâkal. Ètangalè ko' bân mattowa, atèna. Maka di waktu itu juga berarti kalian itu riya. Senang atas apa yang kita lakukan, maka itu adalah riya. Senang diketahui orang lain, maksudnya. Nah. Oh, ngajhi. Samangkèn ngajhi, samangkèn nèka ngajhi. Pas èkataowè. Maksum kana' ngorok. Pas abâ' terro èalem orèng, maka di waktu itu kita riya, naudzubillah, dari jua gini, gini, sifat riya. Orèng sè riya nèka palèng budhuna orèng bân orèng sè senneng dâ' ka dhunnya. Berarti abâ' alako bhâghus, pertamana ikhlas, ètangalè orèng pas senneng, maka itu termasuk riya. Termasuk riya. Li'anna zahida, karna saongghuna orèng sè zuhud man panèka orèng. Lau aqbala, lamon ngadhep annasu pasèra manossa alaihi ing attasèn man, alaihi ing attasèn man, bitta'dhimi kalabân ngagungngaghi, wa badlil amwali bân aparèng bânnya'-bânnya' arta. Lakana maka yaktè bâdâ pasèra man yu'ridu panèka mèngo, ajhâuwin, berpaling pasèra man mèngo, an dzalika dâri ka'dissa'-ka'dissa' lau aqbalan nas. Wa yakrahuhu bân bâji' pasèra man hu dâ' ka dzalik. Pas ta' alako can sè ghellâ', karna bâdâ manossa, maka pas burung sè alakowa. Mon orèng sè zuhud nèka, orèng sè Oh, ini termasuk orèng riya kènè. Wa hadza bân dhinèng ka'dinto lau aqbalan nas, yatlubu panèka nyoprè pasèra, yatlubu panèka nyoprè Pasèra mura'i, mura'i è attas kènè'. Yatlubu panèka nyoprè pasèra mura'i ad-dunya dâ' ka dhunnya bi amalil akhirati kalabân amal akhèrat. Orèng pura-pura zuhud. Sè èmaksod nyoprè dhunnya kalabân amal akhèrat. Sè èmaksod nèka orèng pura-pura zuhud. Engko' mon ngajhi tangalè orèng ko' bocci ko', ko' pegghel ko'. Pas. Tapè kabâlâ ka orèng, jhâ' bocci, jhâ' pegghel. Maka itu adalah ta' èlem atè ghi' acaca. Iyâ, malè engko' èkoca' zuhud rowa, sanèka. Maka itu amal dunia, apa? Nyoprè dhunnya kalabân amal akhèrat. Yatlubud dunya bi amalil akhirah. Intina dâ' remma sè bhender, iyâ ikhlas. Adâ' polè ghânèka kalo ikhlas dâ' ka Allah alako. Ikhlas. Faman maka dhinèng pasèra orèng, ajhalu panèka palèng budhu minhu katèmbhâng mura'i, jhâ' cè' budhuna mura'i rèya. Wa idza lam yaqdir, wa idza lam nalèkana ta' kobâsa pasèra man. Ala zuhdi, attasè zuhud, fid dunya, è dâlem urusan dhunnya. Fayambaghi, maka pantes lahu è kaandi' man, ayyatluba, ponapa ollèna kodhu nyoprè pasèra man ad-dunya dâ' ka dhunnya minal maliki. Nyoprè dâ' ka pasèra, mènta dâ' ka pasèra, minal maliki, dâri zat sè ngaratonè laha dâ' ka dhunnya. Pasèra sè ngaratonè dhunnya, wa huwa bân dhinèng Malik, Allahu panèka Allah. Mon kita ta' mampu zuhud è dâlem urusan dhunnya, maka kita harus minta kepada yang menguasai dunia. Mon kita itu ta' bisa zuhud, abâ' ghi' lebur ngangghuy kalambhi bhâghus, ta' masalah. Yang penting kita itu tak pamer dan mintalah kepada Allah, kepada Malik, orang yang berkuasa terhadap dunia. Iyâ, jhâ' kaloppaè adu'a ter barokah rejekkèna. Wa barakatan fir rizqi. Dâ' neng è du'a salamet, roh. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad. Selamat, afiyah, sehat nèka, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi. Nèka jhâ' kaloppaè du'a salamet. Du'a sè populer dan itu mencakup dunia dan akhirat. Jhâ' kaloppaè du'a. Ya, gini, gini, ya. Mungkin kita tak bisa zuhud, maka kita mintalah kepada Allah yang menguasai dunia. Fa inna qulubal khalaiqi, maka saongghuna bânnya'-bânnya' atèna bânnya'-bânnya' makhluk, biyadihi panèka bâdâ è kobâsaanna Malik, biyadihi panèka bâdâ è dâlem kakobâsaanna Malik. Biyadihi panèka bâdâ è dâlem kakobâsaanna Malik. Sebab hati kita itu, hati kita semua itu ada dalam kekuasaan Allah. Yuqbalu sè ngadhebbhâghi pasèra Allah, yuqbalu sè ngadhebbhâghi pasèra Allah biha kalabân dhunnya, ala man ing attasè orèng aqbala sè ngadhep pasèra man alaihi ing attasè Allah. Biasanya Allah itu memberikan harta, memberikan dunia kepada seseorang yang senneng menghadap Allah, senneng dhi'-ngodhi'in èlmona Allah kalabân ngajhi, senneng ibâdâ dâ' ka Allah, senneng tafakkur-tafakkur, senneng aladhinin orèng-orèng bhâghus, maka di situ Allah itu memberikan dunia. Wa yusakhiruha, bân maghâmpang pasèra Allah dâ' ka dhunnya lahu kaangghuy man. Wa yusakhiruha, bân maghâmpang pasèra Allahu dâ' ka dhunnya lahu kaangghuy man. Fima, è dhâlem bhârâng, yasya'u, sè kasokan pasèra Allah dâ' ka man. Mon la Allah kasokan semuanya mudah. Yang penting kita tetap ibadah. Wa ammal hasud, bân adapun tènèng iri. Duh, ya Allah. Wa ammal hasudu, bân adapun tènèng iri, fahuwa, maka tènèng iri, mu'adatullahi, panèka amosoèn Allah. Dhahiratun, sè jelas. Orèng sè iri dâ' ka orèng laèn berarti orang itu memusuhi Allah. Kenapa kok memusuhi Allah? Karena segala sesuatu yang ada di dunia ini adalah pemberian Allah. Pas malah kita ta' endâ'. Iri ini kebiasaanna terjadi kepada yang setara. Kèyaè iri padâ kèyaèna. Santrè iri padâ santrèna. Petani iri padâ petani. Ustad iri padâ ustadda. Rèng towa iri padâ rèng towana. Cuman yang perlu diingat, iri ini adalah memusuhi Allah. Contohna, mator, ya. Orèng towa padâ rèng towana iri. Sèttongnga ana'na pènter, sèttongnga budhu. Pas iri. Rèng towa sèttongnga sè iri, ana'na sè budhu pas iri. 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 Berarti orang yang iri tadi jelas memusuhi Allah. Kenapa kok memusuhi Allah? Karena kepintaran yang diberikan kepada tetangganya, anak tetangganya tersebut adalah pemberian Allah. Berarti kita itu menentang kebijakan Allah. Jangankan di dunia, jangankan di akhirat, di dunia bhâi, pemimpin-pemimpin mon kèng alabân dâ' ka pemimpin, maka diciduk, èokom. Alabân, can Jokowi, ta' ollè bâ' jhubâ'in. Ternyata kita bâ' jhubâ'in, maka èokom. Karena napa? Karena abhidhâin pendapatta Jokowi. Begitupun dalam ranah pangkat, kita tak perlu iri karena itu sudah kebijakannya Allah. Sè mamolja Allah. Polana kancana molja, sampèyan ta' molja, mongghu manossa pas iri. Jhâ' sampè' iri, karena sè aparèng kamolja'an ka'dissa' Allah. Dan jika kita iri, berarti kita memusuhi Allah. Wa munaza'atun. Wa munaza'atun, bân sè arebbhu', lahu, dâ' ka Allah, fi mulkihi, è dâlem karatonna Allah. Karaton otabâ kakowasaanna Allah. Bayyinatun, sè jelas. Li'annahu, karna saongghuna Allah Subhanahu, idza an'ama, panèka è dâlem nalèkana aparèng nè'mat. Idza an'ama, panèka è dâlem nalèkana aparèng nè'mat pasèra Allah ala ba'di ibadihi, ing atasèn sabâgiyânna bânnya'-bânnya' kabulâna Allah. Bi ni'matin, kalabân nè'mat. Fala syakka, maka tadâ' kamang-mangan panèka maujud lahu annahu, saongghuna Allah, muridun, panèka orèng, muridun, panèka sè èkarebbhâghi lidzalika. Muridun, panèka sè èkarebbhâghi lidzalika, karana ka'dissa'-ka'dissa' an'ama ala ba'din ibadih. Dhâddhi kita itu jika melihat sebagian ibad, kabulâ, sebagian kabulâ nèka èparèngè nè'mat bân Allah, maka mantapkan dalam hati kita, jhâ' sampè' ragu bahwa itu adalah pemberian Allah. Jhâ' sampè' ragu. Jhâ' sampè' ragu. Contona, sèttonga santrè bâli santrèna entar ka masyarakat, sèttonga èsoro tahlilan, pas sèttonga ta' èsoro. Sè ta' èsoro, iri. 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 Fadil iri dâ' ka Anis karena Anis sè èsoro atah. atahlil. Sedangkan fadil ta' ollè bâgiyân du'a ta' ollè. Fatihah ta' ollè, Yasin ta' ollè. Iri dâ' ka Anis, karena Anis èsoro maca tahlil. Ta' osa iri. Kenapa? Karena yang menggerakkan hati orang kaangghuy nyoro Anis maca tahlil nèka Allah. Jadi ta' osa iri. Berarti kalau kita iri di waktu itu, maka kita melawan terhadap kebijakan Allah. Wa mukhtarun, bân mèlè lahu dâ' ka ba'di ibadih. Idz la mukriha, karana Idz la mukriha, karna tadâ' sè maksa panèka maujud. Idz la mukriha, karna tadâ' sè maksa panèka maujud lahu dâ' ka Allah Ta'ala. Ngapain kita iri? Kita itu tidak pernah memaksa Allah untuk memberikan keutamaan dâ' ka teman, dâ' ka orang lain. Dhâddhi ta' osa iri. Sèttonga pènter, sèttonga ta' pènter, pas iri. Mon bâdâ kancana sampèyan pènter, bânnè pas èkamoso, bânnè pas èkairi, tapè atanya dâ' remma carana ko' rèya ma' lè bisa enga' bâ'ân. Dâ' nèka. Contona nobdâ, bâdâ orèng sè mondhuk karo 3 bulân pon hatam nobdâ dâri juz sèttong sampè' juz 6 takmilah. Pas iri sè la mondhuk ollè sataon. Ko' la mondhuk sataon ghi' ta' hatam-hatam, iri. Aghuru bânnè pas iri, tapè empèyan kodhu akanca, kancaèn orèng sè pènter ma' lè sampèyan èajhârin strategi untuk menghafal. Bânnè pas iri. Mon bâdâ orèng soghi, sampèyan ta' osa iri. Tanya'aghi dâ' remma ma' lè bisa lancar. Kèya usahana, selain memang harus berdoa kepada Allah. Kodhu dâ' nèka. Fa idza arada, maka è dâlem nalèkana ngarepaghi al-'abdu pasèra qabula khilafa ma dâ' kapèdâin bhârâng. Berlawanan sè maksod khilaf panèka, berlawanan khilafa ma dâ' sè apèdâin bhârâng arada sè ngarepaghi dâ' ka ma maulahu pasèra pangèranna abet. Maulahu pasèra pangèranna abet. Sapa-sapa orèng yang melawan terhadap keinginan Allah, faqad asa'a, maka ongghu-ongghu aghâbây jhubâ'. Faqad asa'a, maka ongghu-ongghu aghâbây jhubâ' al-adaba dâ' ka tatakrama. Qad asa'a, maka ongghu-ongghu aghâbây jhubâ' pasèra man. Iyâ, man. Faqad asa'a, maka ongghu-ongghu aghâbây jhubâ' pasèra man al-adaba dâ' ka tatakrama. Orang yang melawan terhadap keinginan Allah, maka itu adalah salah satu seseorang yang jelek tatakramana. Wastaujaba bân ngahaken pasèra abet al-'ataba dâ' ka karosakan. Mon pon orèng nèka iri dâ' ka orèng laèn, tunggu kerusakannya. Summa innal hasada, maka saongghuna hasad, qad yakunu, panèka tor kadhâng bâdâ ponapa hasad. Nah. Pola pabâri'ân ngajhi, na', ko' kol 12 nganggur. Kol 12 nganggur ko', ya. Ko' mon sabellunna jâ la bâdâ kegiatan pagi sampè' anu bâdâ kegiatan. Enga' korang bâktona mon karo sajjhâm. Arè samangkèn sajjhâm satengnga nèka ghi' karo ollè. Dubbâb itu pon sabâb ta' marè. Pola ngantang kol 12, ya. Hah? Ini anu doang. Ini an. Kol 12 ngantang, Kol èttong duwâ'. Ka kol 2 kan berarti 2 jam. Kol 2 ambu. Ya, palèng abit kol 2. Ya, bisa jadi dhâggi' 1.30. Ambu kol 1 tao. Yang penting, kadhâng kol 12 ya? Kadhâng kol 12. Siapa penting? Siapa manis? Ya, kol 12. Kol 12 bhâi. Bâktona korang karena anèka khotmil kutub sekaligus èterrangaghi. Terrangaghi. Nah, kol 2 ghulâ pon bâdâ kegiatan polè ngajhâr laèn. Dhâddhi kol 12 ngènthang. Lakè'an binè'an? Kol 12 ngènthang. Moga-moga manfaat barokah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihi marji'u wal ma'ab.